Mae'n glawio yn ffestinio, diwydiant wedi mynd, plant bach yn Rhyweryn, yn byw o dan y llyn. Dweud ta'r awdd tata, mae'r bylle wedi cael, dim pres mewn llefrith lleol, San Steffan sydd ar fai. Mae Cymru ar ei luniau, mae pawb di mynd yn dew, mae'r brains yn mynd i Linden, a'r Sais yn dod i mewn. Ond be mae Cymru angen ydi rhywun gyda balls, dwi'n meddwl dwi di dod o hyd i'r dyn. Kim Jong-un, Kim Jong-2 neu Kim Jong-3, mae Cymru angen arweinyddiaeth cryf. Dim meddwl am wleidyddiaeth, scrapio pawb a'i farn, pawb yn rannu popeth, o Amlwch i Gwmbran, gawn ni wal ar hyd clawdd offa, i gadw'r Seis o draw, a dawn ni nôl ar gwlags, boes y caib a raw. Gawn ni wario cash gyhoeddus ar fyddin mwyaf byd, yr unig tan yn llun fydd testio niwsans ar Melleirn. Be mae Cymru angen ydi rhywun gyda balls, dwi'n meddwl dwi di dod o hyd i'r dyn. Kim Jong-un, Kim Jong-2 neu Kim Jong-3, mae Cymru angen arweinyddiaeth cryf. Neu Putin bach ar Russia, neu Trump o'r USA, neu just rhoi mwy o bŵer i'r hen Theresa May. Utopia dan arweinydd sy'n mynd i fyw am byth, mae Cymru angen arweinyddiaeth cryf.